Kia ora whānau, whakarongo! Titiro! Kōrero mai! Kia rite! Huawhenua! Huawhenua! Paukena. Paukena. Parareka, rīwai, taewa. Kāpeti. Kāpeti. Kānga. Kānga. Kōwhitiwhiti, Wairauriki, Wātakirihi. Huarākau, Huarākau. Maika, Panana. Rōpere, Tō rōpere. Honga, Karepe, Waina. Hīmoimoi, Hīmoimoi. Hōpuru, Pāta. Ka mau te wehi whānau. Uh, awesome work. Well done there. That's our 12 kupu hou for week one of four for 48 kupu. Uh, see how you go. Give us some feedback and mauri.